Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Maulidia Putri dengan NIM D0103244045 dari kelas 1C Prodi D3 Akuntansi. Langkah pertama yang harus dilakukan sebelum membuat database adalah membuka aplikasi XAMPP. Di pencarian, kita cari XAMPP Control Panel, kita klik. Setelah itu, kita klik yang di bagian MSQL. Dan setelahnya kita cari di pencarian command prompt untuk menjalankan database yang ingin kita buat. Terus kita klik. Setelah kita klik, akan muncul tampilan seperti ini. Setelah itu kita login sebagai root MSQL. Untuk masuk ke root, ketik cd garis miring. Setelah itu di enter, ketik cd XAMPP garis miring MSQL garis miring bin, enter. Setelah itu ketik MSQL strip U, ketik root strip H, ketik localhost strip P. Klik enter. Setelah keluar enter password, enter lagi. Setelahnya kita akan membuat database. Kita ketik create database, sesuaikan database dengan apa yang ingin kalian buat. Di sini saya ingin membuat database reservasi restoran dan diakhiri dengan titik koma. Setelah itu hubungkan ke dalam database yang telah dibuat dengan perintah use database dan diakhiri dengan titik koma. Setelah muncul pemberitahuan database change, itu berarti database yang kalian buat sudah terhubung. Setelah database dibuat, kita membuat tabel-tabel yang di dalam database dengan mengetik create table. Di sini saya membuat tabel restoran, buka kurung, enter. Isinya ada kolom ID restoran, INT primary key, auto increment, koma. Penggunaan INT primary key auto increment di sini bermaksud untuk menyimpan angka bulat dan menambah nilai secara otomatis. Klik enter dan setelahnya memasukkan nama restoran, varchar, buka kurung 100, tutup kurung, not null. Varchar dalam kurung 100 digunakan untuk batas maksimum karakter. Dan not null artinya kolom ini tidak boleh kosong. Setelah itu klik enter. Kita masukkan alamat varchar 255, tutup kurung, not null, tutup kurung, titik koma, enter. Setelah itu membuat tabel pelanggan, kita ketik create table pelanggan, buka kurung, enter. Kita ketik ID pelanggan, INT primary key auto increment, koma, enter. Setelah itu nama pelanggan varchar dalam kurung 100, not null, koma, enter. Kita ketik telepon varchar dalam kurung 15, not null, koma, enter. Dan yang terakhir email varchar dalam kurung 100, not null, tutup kurung, titik koma, enter. Next, membuat tabel reservasi, buka kurung, enter, ID reservasi, INT primary key auto increment, koma, ID restoran, INT digunakan untuk menyimpan angka bulat, koma, enter, ID pelanggan, INT, koma, enter.
tanggal reservasi, date time, not null, date time digunakan untuk menyimpan tanggal dan waktu. Klik enter dan ketik jumlah orang varchar dalam kurung 100, not null, tutup kurung, titik koma, enter. Setelah tabel-tabel kita buat, selanjutnya kita mengisi data dari tabel yang sudah kita buat. Di sini saya ingin membuat data dari tabel restoran dengan mengetik insert into restoran buka kurung. Dalam kurung ini kita memasukkan kolom-kolom yang sudah kita buat dalam tabel. Kemudian values digunakan untuk menyisipkan data dalam tabel dengan isian sesuai dengan karakter kolom. Dan diakhiri dengan titik koma. Selanjutnya saya membuat data dari tabel pelanggan dengan isian 3 data. Pertama, seperti awal tadi, mengisi kolom-kolom sesuai tabel yang sudah kita buat. Terus kita values atau sisipkan data ke tabel, mengetik data yang pertama sampai akhir, tutup kurung, koma, buka kurung, selanjutnya sampai sesuai dengan berapa data yang ingin kita tambahkan, dan di akhir titik koma, enter. Untuk mengisi data yang lebih dari satu, kita cukup memberi tanda dengan koma, buka kurung lagi, sesuaikan dengan berapa banyak data yang ingin kalian isi, dan diakhiri dengan tutup kurung, titik koma, enter. Dan di values, kita memberikan tanda petik untuk memberitahu bahwa ini data string dari data yang sudah kita buat dan menyesuaikan dengan karakteria kolom yang sudah kita buat sebelumnya. Kita juga bisa menambahkan kolom baru di tabel yang sudah kita buat dengan perintah alter table. Pilih tabel yang ingin kita masukin kolom baru. Kita ketik add, kolom baru, dan diakhiri dengan titik koma. Untuk menghapus kolom pada tabel, kita dapat menggunakan perintah alter table. Pilih tabel yang ingin kita hapus kolomnya, ketik drop, dan diakhiri dengan titik koma. Untuk mengubah tipe data kolom pada tabel yang sudah kita buat, kita bisa mengetik dengan perintah alter table, tabel yang ingin kita ubah kolomnya, ketik modify, pilih kolom yang ingin kita ubah tipe datanya, dan diakhiri dengan titik koma.
Jika ingin mengubah nama kolom, kita dapat menggunakan perintah alter table, pilih tabel yang ingin kita ubah kolomnya, ketik change, pilih kolom yang ingin kita ubah, dan diakhiri dengan titik koma. Maaf, saya di sini salah untuk mengetik perintahnya. Saya salah di jumlah orang itu kurang. Seharusnya jumlah orangnya 2 kali. Yang pertama jumlah orang yang kolomnya yang sudah kita buat, dan kedua kolom baru yang kita ubah datanya. Selanjutnya kita dapat mengubah nama tabel dengan perintah alter table, pilih tabel yang ingin kalian ubah dan mengetik rename to, ketik nama tabel baru yang ingin kalian ubah dan diakhiri titik koma. Jika ingin mengambil data tabel berdasarkan kriteria tertentu, kita dapat menggunakan perintah slash tanda bintang from table where nama kolom sama dengan tanda petik yang ingin kalian pilih kriterianya dan diakhiri dengan titik koma. Jika ingin memperbaharui data yang sudah kita buat dalam tabel, kita dapat mengetik update table set kolom sama dengan tanda petik berapa yang ingin diubah, where pilih kolom karakter yang ingin diubah dan diakhiri titik koma. Jika ingin melihat tabel dan datanya, kita dapat menggunakan perintah slash tanda bintang from pilih tabel dan diakhiri titik koma. Untuk melihat struktur tabel, kita ketik dash table titik koma enter. Untuk melihat database yang sudah kita buat sebelum-sebelumnya, kita dapat menggunakan perintah show databases titik koma enter. Maaf, di sini saya salah untuk mengetik di bagian database. Seharusnya databases titik koma enter. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Maaf jika ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.